Nō reira kei ngā kōtihi maunga o te motu tēnā koutou katoa. Ko ngā tamariki, ko ngā whānau hoki i hīkoi i ngā huarahi o Kaikohe i te rā nei hei whakanui i te wiki o te reo Māori, hei whakapāho hoki i tō rātou aroha ki te reo. Ko ētahi āhuatanga hoki i te whakanuia e rātou, ko te mita o te kāinga, ko te ataahua o te tūreo o te iwi. Anei rā a Hārata Brown. Haramai tētahi āhua, te reo o te kāinga, kore he painga. Ko au pea tētahi i roto i ngā tau, nāna tērā kōrero i hakaora mai anō nei i te mate, nā te mea he tino kōrero tērā nā taku karani mīkara, mehemea e tino pai rawa atu Tētahi mea, kua pērā tana kōrero, hore e paipainga. Nā, ka hopukina e Kingi Neina, hopukina e ia tērā kōrero, nā, ka hakapepehatia hei pepeha mō te kaupapa nei i tēnei rā. He tino pūtaketanga o tēnei kaupapa nei, he aka nui kē i te reo i riro mai ai i ō mātou mātou tupuna o konei ake. Kātahi ka rua, he aka kotahi anō i ngā kura o Te Pū o Te Wheke, i runga i tētahi kaupapa e kaingākaunuitia ana e mātou, arā ko te reo tēnā, e hoa waiho. Takoto, takoto, mai hana pāpitana mai. Takahi ana ngā rori o te manawa nei o Ngāpuhi, arā te kaikohekohe, te pū o te wheke. Ka nui te tini o rātou e whiu ana i ngā waka, e kōrero reo Māori ana, e whakawhiti reo Māori ana ki ahau, nā reira e ora ana. E takahi nei te nukuroa e toitū ai te mana o te reo o ngā mātua tupuna. Kua roa tēnei hapori e tāmi ana i te aha, i te aha, engari ki te titiro ahau ki te hunga katoa kua tae mai i tēnei rā nei, e kite ana au, e rongo ana au i te aroha katoa o tēnei hapori ki tēnei hapori anō, engari ki tō tātou reo anō hoki. Ka mutu e aka nui kē i tō mātou reo motuhake, i ōna tangi, i ōna rerekēnga, ōna tākotokoto, nā, ki tāna tātou, kua puāwai tērā, tērā kākano, nā mātou i rūrū i roto i ngā tau. E puawai haere ana. Rūnanga mai ana ko ngā kura o te takiwa. He aha te pai o tēnei rā? Ā, te kite i te maha o ngā tangata, ā, me te whakawhanaungatanga ki ngā momo kura, ā, o te pō te wheke o te kaikoikoi. Ko te reo te taonga, ko te mokopuna te tino taonga mō te ake ake. Koira kua tae mai nei ngā kohanga reo o Te Tai Tokerau ki te whakanui i tēnei kaupapa whakahirahira ahakoa ko tēnei te wiki o te reo Māori, Ko ia rā te wiki o te reo Māori. He aha te take i tae mai koutou ki konei? Kia tautuku i te kaupapa kia whakanui ai i te reo. 20 tau ki muri ka paora tau ki te kaumātua nei ki a Pereme Poata o roto o Tāmaki Makaurau. Nāna i kōrero tuatahi mai ki a au, tēnei rārangi kōrero Hawaiki hautia te reo. Nā tahi ka mauri atu hau ki roto i aku mai, mea rawa atu, ā, kei hea katoa tērā kōrero. Nā, ki au nei, kua roa au e rapu ana, he aha kē te tino hōhonutanga o tērā kōrero Hawaiki hautia te reo. Ki au ko taua Hawaiki hautanga, ko ngā tamariki e pai nei i konei i te rā nei. E mana ai te kōrero Hawaiki hautia te reo. Hārata Brown, Te Karere.